došlo je da malo i nešto čujemo, da malo i taj duhovni naš deo našeg tela uspemo da uzdignemo i usavršimo ka Hristu. Kao što sami znate, otac Gojko je sa nama ovih nekoliko dana i da čujemo par mudrih reči od njega, jer ima se šta čuti, a i vi, većina vas, oca Gojka prati preko interneta. Internet ima svojih onih loših strana, svakako mračnih strana, ali u svemu tome ima i onih dobrih strana, a vi koristite uvek što je dobro za vas, a ne ono, jer sve vam je dato, ali vam sve ne koristi, pa onda izaberite ono što vam je od koristi, a svakako predavanja oca Gojka, kao i ostalih otaca koji su trenutno aktuelni na internet vezama različitim, da li je to YouTube, Facebook i Instagram i ostali, svakako iskoristite uvek ono što je dobro i korisno za vašu dušu, za vašu porodicu. Oče, ja ne bih više, izvolite i dobro nam došli. Hvala vam, dragi ljudi, dobri ljudi. Mnogo mi znači kad dođem iz Crne Gore, iz tih krajeva gdje smo mi pravoslavni u većini, gdje su svetinje naše drevne, pored kojih živimo. Pa kad vidim vaša lica i vaš skup koji se ni po čemu ne razlikuje od našeg nekog skupa tamo u Podgorici ili na Cetinju, nego čak i ljepši, jer nekako vi morate da savladate puno više prepreka da biste došli u nedelju na službu nego mi kojima je to tu na dohvatu ruke. Hvala ocu Nenadu na ovoj najavi, taman se spremim nešto da kažem, a kad me neko najavi, kada sad ćete čuti nešto mudro, tu mi se noge odsjeku. Ali dok ne pređemo na temu, obećao sam jednom gospodinu da će biti to školski čas, 45 minuta. Kad dođe do 45 minuta, ti Uroše digni ruku. Treba stolica Ne, odmah da kažem za ovaj beč. Ovaj beč je Kosovski Božar, koji je mitropolija Crnogorsko-Primorska u saradnji sa NVO Paturice iz Nikšića izradila ove godine. To je, vidite, tam, stoji tamo na onom ovalu. To je spomen na martovski pogrom Srba 2004. godine i tamo piše vrlo jasno i kratko. U sred Evrope, u 21. vijeku, pod zaštitom NATO-a, 200.000 ljudi je prognano, 2.000 ljudi ubijeno i desetine crkava i manastira srušeno. Znači, Evropa ne može da kaže da je komunizam kriv, da je kriv Stalin, Tito, Milošević, ništa, sve to prošlo. Oni su imali dužnost da sačuvaju naše svetinje, desio se pogrom i mi smo ove godine u spomen na 20 godina od tog stradanja i 25 godina od bombardovanja NATO 99. Isto je bio mart. Mi smo napravili ovaj pogrom, ali posebno smo to napravili za vas. Mislim, to nosi sad svaki čovjek kome je Kosovo na Crnoj Gori u Srbiji. Ovi su bečevi stigli i u San Francisco, i u Los Angeles, i u Chicago, i na Floridu, i u Njemačku, i svuda su stigli i u Srbiji, i u Crnoj Gori. Ali posebno nam je važno, ne sad vi tu nešto da prkosite nekome, nego ovo je jedan cvijet, Kosovski Božar. Dakle, ovo nije prst u oko nikome, ovo nije poziv na osvetu, ovo nije poziv na rat. Ovo je samo poziv, ako te neko pita šta to nosiš, da kažeš, sjećam se 200.000 prognanih ljudi, sjećam se 2.000 ubijenih ljudi, sjećam se zemlje na kojoj više ne žive ljudi, gdje više ne možeš u Pečko groblje, gradsko groblje u Peći, ne možeš na zadušnice da odeš, da upališ svijeću, a da nisi siguran šta će biti s tobom. Znači, ruše groblje, imam mog prijatelja Vladana Bojića, advokata, uglednog advokata u Podgorici, kome su 3 puta rušili spomenik sa ocem i sa džedom i onda 3 puta obrane. Oni sruše, on obrane. Svaki put. U Peći, dakle, to bi bila, pazi, to je sad, se mi svađamo da li je Kosovo priznato ili nije, pa mi kažemo nije.
A onda ovi kažu sa zapada, pa kako, što ga ne priznaju? Pa kako da priznam zemlju gdje ne mogu da groblje dođe? Je li to država? Može li to biti država? Ako ja nemam sigurnost, da ne pričam o drugim stvarima. Dakle, ovaj božur, mislili smo da se nosi svake godine u martu. Kao što Englezi nose u novembru onaj svoj, znate kako se to zove? I mi Srbi isto cvijeće, što kažu, domovina se, kako kaže Ljubivoj Ršumović, domovina se brani lepotom i lepim vaspitanjem, ne moramo se bijemo svaki put. Domovina se brani nečim divnim, znači cvijet, ali ove godine smo produžili do Vidovdana da se nosi, zato sam ja to i donio, jer je ovo već maj mjesec, do Vidovdana da nosimo, jer eto, sad je neka tema u svijetu, rješavaju se neki statusi, mi se ne bavimo ovdje konkretnom politikom, ali samo kažemo, ne možete riješiti pitanje Kosova ako ne riješite pitanje 200.000 prognanih ljudi, ako ne riješite pitanje grobova, ako ne riješite pitanje slobode manastira. Znači, pa to vi vidite kako ćete. Mi to kažemo u Evropi. I sad mi neko kaže, pa vi ste u Crnu Goru, kaže, vi ste ušli u NATO, šta vi pričate? Pa baš zato što smo ušli u NATO. Najveći protesti protiv NATO su u NATO zemlji. Jeste gledali u Napolju prošlog mjeseca kako su bile demonstracije protiv NATO? U Italiji, u Americi i ovdje, ja mislim, u Britaniji. Znači, ima ljudi koji su u NATO-u i koji kažu ne slažemo se sa tim kuda idu naše pare, mi nećemo da finansiramo da neko bombarduje neke druge ljude. Tako da mi imamo puno pravo baš u Crnoj Gori da to pomenemo, a imamo pravo u Crnoj Gori baš mi, ako se pitate zašto ovu akciju pokrenula baš Mitropolija i baš iz Kosova, znate pjesmu Kralja Nikole? Onamo za brda, ona Milošev kažu prebiva grob, pokoj dobit ću duši kad Srbin više ne bude rob. To je jedna pjesma. Druga pjesma Kralja Nikole kaže sva znamenja ispod šare. A znate gdje je šar planira? Pazi, sva znamenja ispod šare, sva znamenja i svetinje sabrana su ovdje kod nas pod Lovćenom na Cetini. To je cetinsko kolo, takozvano Kralja Nikole. Pa imate Obilića Poljanu na Cetini, pa imate Obilića medalju na Cetini, pa imate Njegoša koji piše Gorski vijenac i koji kaže ali su mi, kad pita neko šta vi Crnogorci imate veze s Kosovom, kaže Njegoš, a ja sad neću budem pametniji od Njegoša, nego ću samo da ga citiram. Ali su Mišca, ime Crnogorsko, uskrsnuli sa Kosovske grobnice gdje Obilić nad sjenima vlada. Ko hoće da bude pametniji od Njegoša, neki zbog. Ja, meni je dovoljno da naučim šta je Njegoš napisao i ja sam tu srećan. I bio neki mali pametan pa kaže, ja nisam Srbin, ja nemam veze sa srpskom crkvom, meni to, a kaže mu baba, pa kaže to, pa Njegoš je pisao da smo mi Srbi. Kaže, baba, Njegoš je pisao za njega, a ja imam moju pamet. Kaže, baba je blago meni kad si tako pametan. Toliko o tome. Dakle, ovi bedževi će biti tu. U drugom planu, manje važno, oni su odredili kao 5 evra za to. Ko ima neka da manje, ko ima neka da više, ko ne mora nikad. Ali taj novac koji se skupi, koji neću ja sad čekati da se skupi, nego neko će to poslati, do kraja godine može, to ide sve za Kosovo. Ide u Teodosiju ili ide u Orahovac za jednu školu, nisam siguran tačno, ali pravda vam kažem, ja kad to dajem, ja i ne pitam. Znam da ima neko zadužen za to i da će te pare stići tamo gdje treba da stignu, a najmanje im trebaju pare. Ali eto, jedan mali znak pažnje. Kako kaže Njegoš opet, da je igdje u brata u svijetu da požali kao da bi pomogli. Dakle, to je bila ta tema koju sam htio da ne zaboravimo. Sljedeća tema da vam prenesem pozdrave mitropolita Crnogorsko-Primorskog Joanikija, koji me pustio da dođem na put pod uslovom da vas sve pozdravim. A da ne pozdraviš te ljude tamo od mene, jer je nekako mnogo mu se dopalo prošli put kad je bio u Londonu. I kaže, pozdravi sve te ljudi gdje tamo ideš i blagoslov, to nije blagoslov nekog čovjeka tamo, jednog od ljudi. To je blagoslov čovjeka koji sjedi na tronu Svetog Petra Cetinskog i blagoslov Svetog Petra Cetinskog treba da bude sa svima vama. I sad bih da pređem kroz to i na temu ovog predavanja.
Danas interesantno, poklopilo se nekoliko znamenja, baš na današnji dan. Mi smo u crkvi Lazarici, danas slavimo po kalendaru prenos mošti Svetog Save iz Trnova u Mileševu. I danas je dan, nedelja posvećena svetim ženama mironosicama i dvojici ljudi, rekli smo nešto u crkvi o tome, ali red je da nastavimo. Dvojici velikih ljudi, mnogo značajnih ljudi, od kojih možemo puno da naučimo, a to su Nikodim i Josif iz Arimateja. Šta možemo da naučimo od svih tih ljudi? Prije svega mi smo skloni, pogotovo mi u našoj pravoslavnoj crkvi, da kažemo, ja njega nikad nisam vidio u crkvu, on nikad ne dolazi, on je bio komunista, ne mogu da ga vidim i tako dalje. Međutim, pazite ovu dvojicu. Dakle, Josif iz Arimateje, kad se on pojavljuje u tekstu Svetog pisma? Kad više nema nikakve nade, kad je sve izgubljeno, kad je Bog mrtav na krstu. Ja sam rekao u crkvi i ponavljam, to što mi danas znamo da je Hristos vaskrsao i da je to samo jedan mali detalj u cijeloj priči, to nije znao taj čovjek. Za njega se kaže evanđelist da je on bio ugledni savjetnik, dakle bio je u vrhu tog Sinedriona koji je osudio Isusa na smrt, samo on je bio u manjini kao i mnogi drugi. I Nikodim također. Dakle, on se pojavljuje kad nema onih koji su stalno tu. Vjerujte mi da se meni to desilo. Ja sam u Litijama, imali smo neke skupove ispred nekih crkava kada je ne bilo sigurno šta će biti te noći ispred crkava. I desilo mi se da ovi koji svake nedelje idu u crkvu i pričešćuju se i poste, nije ih bilo te noći. Nikog ja ništa ne optužujem, možda je neko slomio nogu, možda neko nije mogao da dođe, ne znam. Ali su došli neki za koje sam ja prvi govorio da od njih nema ništa. Da to nisu nikakvi vjernici, da se oni nikad nisu pričestili. Kada su te noći, kad je bilo vrlo neizvjesno kako će se tamo završiti. Tako da nikad nemoj da ništa osuđuješ druge, da mu ti daješ definiciju kakav je, šta je. Crkva je otvorena za sve, svake nedelje. Šta treba? Treba da idemo stalno u crkvu. Tu je naša vjera. Nema pravoslavlja mimo liturgije. Sa liturgijom može da ide i drugo. I ikonopisanje, i bojanje, i dobra djela, i molitva kući, i brojanice, i slava. Sve to može sa liturgije. Ali ako nisi na liturgiji, ne možeš. Ali nemoj da osuđaš nekoga ko nije. Doći će. Kao Josif iz Arimateje. Nikodim drugi. Šta znamo o njemu? Tajno dolazi noć da priča sa Isusom, kad ga niko drugi ne vidi. Pa sad bi svaki Srbi rekao, pa gle kukavice. Ide tajno noću da ga niko ne vidi. Ali njega je Bog sačuvao pazite, njih dvojicu Bog čuva da dođu kad nema ovih što su stalno tu, koji se busaju prsa i govore, ja apostol, ja sam Hristom učenik. Ajde malo da približimo likove tih apostola. Svi ćete me izdati ove noći. Kako? Mi tebe izdati. Šta kaže Petar? Ako te svi izdaju, ja neću sigurno. Kakvi su to zanesenjaci? Petar je najveći zanesenjak. Vladika Atanasije kaže da je Petar vrlo temperamentan čovjek, on stalno nešto griješi. Ako te svi izdaju, ja neću. A kad on ne dođe, on poteže mač. On kaže, vrati vaše korice. Kad je pravo noge, kaže, Petar, nećeš ti moje noge da pereš. Kaže mu Gospod, pa ako ti ne opere noge, nemaš udjela sa mnom. Pa onda mi sve operi. A on kaže, pa ne treba sve da perem nego sa mnom. Dakle, Petar stalno istrčava. To ne umanjuje njegovu svetost. Jovan Bogoslov ćuti. To ne umanjuje njegovu svetost. Toma ne vjeruje dok ne opipa. To ne umanjuje njegovu svetost. Jakov i Jovan traže da sjednu pored Gospoda, pa i Gospod kaže, prekori, pa i drugi osuđuju. To ne umanjuje njihovu svetost. Dakle, kad vidite vi apostola, pa to su sve neki grešnici. To smo sve mi. To je 12,5
tipova, 12 različitih karaktera grešnih ljudi, koji kad je bilo teško, svi su se razbježali. Ostao je samo Jovan. Ušao je tamo do sudnice, ali nije ni Jovan ušao u sudnicu, pustite me, ja sam Jovan, apostol, sledbenik Hristov, nego se učutao i kaže, pustio ga je onaj stražar jer ga je poznavao. Ajde, uđi. Jovan je čutao, Petar je čutao, dok ga nije ona žena prepoznala. Pa rekla, da nisi ti bio s ovim. Vladika Nikolaj Velimirović lijepo opisuje u svojem dijelu Vjera apostola kao dokaz Hristovog vaskrsenja. Taj psihološki preokret kod apostola. Mi danas kad slušamo tu priču, ne možemo da vjerujemo da niko nije ostao. Pa sigurno pola sad nas kaže, ma ja bi vala ostao. Da sam bio u tom Gezijanskom, ne bi ga izdao. Gospoda, Boga, Hrista. Ali moramo da se vratimo u njihov trenutak. Oni su bili Jevreji. Oni su vidjeli čudo. Oni su vidjeli da pred njima ima neki veliki čovjek koji čini čudo. Ali oni kao Jevreji su očekivali da ipak na kraju priče, kao u ovim filmovima hollywoodskim. Imate Brusa Willisa koga svi tuku, malte ne polumrtav i tako dalje, on ipak na kraju nekako živi, ili onaj Rocky, Sylvester Stallone, ubi ga onaj u ringu, i na kraju ipak on nekako pobjedi na kraju. Tako su Jevreji očekivali da će taj njihov učitelj na kraju, kad se sve dovede do kraja, kad ga budu, pa čak i kad ga budu mučili, da će na kraju da raskine sve one okove i da će sve tamo da ih pobaca i da pobjedi i Rimljane i Fariseje. To su oni nekako očekivali. I kad su vidjeli da od toga nema ništa, da Hrista vezuju, pljuvaju, lažu, tuku i odvode ga na smrt, a oni kao ljudi kažu, čekaju, nema ništa od onoga što smo mi očekivali. I ne samo da nema ništa, nego ćemo i mi proći kao oni. Ako budemo se mnogo tu nešto presavati. I Petar ulazi da vidi šta će biti, ali ako bi moglo, da mu se niko ne vraća. A ona žena kaže, jesi ti? Bio si? Ne. Ne znam šta pričaš. A onda oni drugi kažu, čekaj, ti po govoru bi se reklo da si bio, da si ti Galilejac. Ma nisam, ljudi, pustite me. Onda onaj treći kaže, ne vidih li ja tebe, a on ne samo što je bio tamo, nego je mačan. Znači, Petar je odjednom osjetio strah. Ja mislim, pošto smo svi ovdje ljudi, da smo svi osjetili strah. Strah kad te nadvlada, gubiš strah životu, kalja, obraz često, kaže, ne može. I Petar se Gospoda odrekao. I svi su se razbježali. I sad dolaze ovi koje smo mi prekrižili da nisu baš dobri više. Ovaj dolazi tajno, ovoga nema nigdje. Kaže, ugledni savjetnik koji sam čekao carstvo. Kad je muka, gdje si đuka? Kako kaže ona naša narodna poslovica? Kad je bilo muka, nema nikoga nego Josipa iz Arimateje, koji nije bilo lako otići kod Pilata u tog dana i reći, mogu li da skinem njegov tijelo? A Pilat kaže, pa zar je već umro? Jeste, što se mene tiče. Josif radi šta je do njega. Sahranjuje prijatelje. To je običaj u svim civilizacijama i u svim kulturama ovoga svijeta. Niko još, nije došlo, evo ne znam kakve vremena idu, ali još nismo sreli narod gdje pokojnika bacaju. Sahrana, kremiranje, ne znam ja, uglavnom neki obred se vrši. Jevreji su imali običaj da sahrane svoga učitelja, prijatelja. A kako je bilo Josifu i Nikodimu da sahranjuju onoga za koga su mislili da je spasitelj svih? Kakva je to bila depresija i jad? I nije bilo nikog da im pomogu. Njih dvojica navališe veliki kamen od groba. Mironosice stajahu u daljini i gledahu gdje ga povara.
Nama se često u životu desi neka teška situacija, kad ne prosto ne vidimo ništa dobro za koga. A to što ja ne vidim, to ne znači da tog dobra nema, jer jednostavno ja ne vidim. Ja sam ograničen da vidim. Ja evo sad crkvu ne vidim tako. Smeta mi zid. Eno je crkva tamo, ali ja je ne vidim. Dakle, često u životu ne možemo da vidimo, jer smo grešni, ljudi, niski. Kaže Njegoš, ko na brdo, ako i malo stoji više vidi, nekad nema ni brda. To su bila ta 2 dana. Petak i subota. Hristovih stradanja. Kad su se svi razbježali, a ovi rade ono što treba da se radi. Da se sahrani poput. I baš zahvaljujući tome što su oni radili, pomazali tijelo, umotali ga u platnu, navalili kamenom groba. Hristovo vaskrsenje je još slavnije. Jer priča o Hristovom vaskrsenju baš i ne bi bila toliko sjajna da mi nismo znali gdje on zakrati. Da smo odmah rekli, pa ne zna se nikoga je skinuo s krsta, nigdje ga je položio. Nego čak na tu njihovu radnju, ako se sjećate, nadovezuje se radnja prvosveštenika koji odlaze kod Pilata i kažu, sad smo se sjetili da ovaj varalica rekao da će da vaskrsne posle 3 dana. Ako možeš, pošalji stražu, zapečati grob i tako dalje. I kaže Pilot, eto, straže pa zapečati. A u Sinaksaru na Veliki petak se kaže, sve su radili protiv sebe. Ti prvosveštenici. Jer upravo to što su grob zapečatili, time su još više dokazali da je nemoguća bila krađa. Krađa je bila nemoguće iz nekoliko razloga, a moram da pomenem prvi. Kod Jevreja u Starom Zavjetu doticanje mrtvoga tijela je bio jedan od nečistih radnji. Ko je sahranjivao, ko je učestvovao u sahrani? Ko se doticao mrtvaca, taj nije imao pravo toga dana ništa drugo da radi, smatrao se nečisti, morao je da pere ruke i da posti cijel dan, 3 dana. Ti ljudi koji su se bavili pokojnicima. Tako da kulturološki gledano, krađa mrtvog tijela je možda, možemo sad da, ako se sjetamo onog maratonca trče počasni krug, onoga Bilija, što krade iz groba. To možda može sad kad su se pojavili hoštapleri kriminalci u Europi. Ali kod Jevreja u Starom Zavjetu to je bilo nezamislivo, ne znaš čim to sad da uporedim. Danas više nemate ljudi koji ne bi nešto radili. Ali u starim kulturama je to što postoja vrš. Evo, nekog muslimana, zamislite vjernika baš, da mu date da jede sviđe. Ili tako je. Znači, prosto nezamislivo. Drugo, oni su bili toliko prestravljeni, toliko isprepadani, sabijeni u mišju rupu, apostol. Da takva jedna akcija bi zahtijevala 5-6 vrlo spremnih, hrabrih, spretnih ljudi da prvo savladaju stražare, da skinu pečat i tako dalje. Znači, otpiši to i po tom osnovu otpiši. Oni su ličili na sve, samo nema ljudi koji su spremni za jedan takav poduhvat. Znači, imate ovaj kulturološki razlog koji je za mene prvi. Drugi razlog, fizički, tehnički, ne manje. I treći razlog, pa možda je taj najvažniji. Pa čekaj, ako su oni vjerovali da je Hristos spasio, ako su oni vjerovali da on taj koga je Bog poslao da izbavi, i ako su ga vidjeli mrtvog, pa što bi oni tvojili? Njihove sve nade su pokopane. Šta njima znači ta krađa? Dakle, zato hoću da istaknem primjer mironosica i ova 2 čovjeka. Jer oni rade kad se nikome ne radi. Oni rade ono što treba da se radi, bez obzira što ne postoji neko veliko ni razlog ni raspoloženje. Time što su radili, oni su pomogli svima nama da danas proslavljamo Vaskrsenje. Odvali se kamen od groba. Pospaše stražavi od čuda. Anđeli se pojavili. Nema mrtvaca u grobu. I zato pravimo Lazaricu u Birminghamu. Zato pravimo hram Hristovog Vaskrsenja u Bogorici. Zato pravimo sve hramove na svijetu, jer je oltar u pravoslavnoj crkvi simbol praznog groba.
U arhitekturi pravoslavnoj oltar simbolizuje grob. Kad kažete grob, to je ono smrt. Ali prazan. Ne smrdi ništa, nego miriše. Nije mrak, nego je svjetlo. Nema mrtvaca, nego anđeo koji kaže šta tražite ovdje mrtvoga. Nije ovdje vaskrsan. Takav grob više nije razlog plakanja, nego takav grob je razlog radosti. I da završim sa tim dijelom psihološko-emotivnim, mironosice i ova dva čovjeka su primjer svima nama da uvijek treba raditi kad je najteže. Raditi šta? Ono što ispred tebe. Ono što ti Bog da. Ima jedan primjer u Starom Zavjetu, sad sam sa gospodinom Kopricom pričao u Starom Zavjetu. A ja sam cijel život proveo u predavajući Stari Zavjet, pa mi to nekako imam izrazitu ljubav prema tim starozavjetnim događajima koji su praslika novozavjetnih događaja. Naime, Gospod je dao izabranom Božjem narodu cara Solomona. A car Solomon je imao izrazitu mudrost i on je naslijedio želju svoga oca Davida da Gospodu, poslije toliko godina lutanja, jer su Jevreji bili jedan nomadski narod, stočari koji su imali svoja stada i stalno su se kretali s jednog mjesta na drugo. Onda bili su u Egiptu, pa su ih je Mojsije izveo, pa su 40 godina lutali kroz pustinju. I konačno su ušli u zemlju obećanu, ali nikako nisu, oni su svoju crkvu nosili sa sobom. Postojala je skinija u Starom Zavjetu, jedan šator na rasklapanje, to se zove šator od sasada. Oni su ga nosili sa sobom i kad bi stali na nekom mjestu, tu bi sklopili, rastekli bi to platno i tu bi napravili. Ali nisu imali hram kao što ga vi sad imate. Kao što ga ima svaka pravoslavna zajednica. I onda je David htio da napravi hram, Bog mu je rekao, nećeš ti praviti hram, ti si mnogo grehova napravio, mnogo si dobrih stvari uradio, to je to za tebe. Neko drugi će to da nastavi. I ono što Jevreji do dan danas imaju, nije baš danas dan da se hvale Jevreji, ali nisu oni samo zli, oni imaju te neke nastupe kad su nemilosrdni prema drugima, kao što su i drugi nemilosrdni, ali nije to tema danas. U svakom slučaju, ono što Jevreji imaju, a mi slabo, tanko, mi mislimo da mi sve treba da završimo. I djeci da obezbedimo sve, i unucima da obezbedimo sve, i za srpstvo da sve da uradimo, i za crkvu sve da mi uradimo. Pa ostavi nešto, bit će i poslije tebe, neko će da živi. Biće poslije tebe muškaraca i žena koji će htjeti da budu i domaćici i domaćini i da oni nešto naprave. Pa na kraju krajeva ne može živjeti više od 70, 80, 100 godina. Pa ne možeš ti sve da postaviš. Pa oni su obnovili državu Izrael tako što su 300 godina prije toga govorili dogodine u Jerusalimu i znajući da niko od njih neće to vidjeti. Ali su to prenosili na svoju djecu. I kad je došlo vrijeme, ti su ljudi pošli sred pustinje gdje nema života. Uzeli su Bibliju i rekli gdje ćemo da sadimo jabuke. Kakve jabuke? Nema šta. Kaže, tu su bile jabuke. Pa kaže, tu je sad pustinja. Donesi kamione. Gdje ćemo da navodnjavamo? Gdje je bio potop? U Starom Zavjetu, on čita, tu je bio potop. Sprovedi cijevi i donesi potop. Donesi. To je. Mi mislimo, ako ja nešto ne uradim, ako ja nešto ne dočekam, da završim sve propade. A izabrani Božji narod zna da ja imam jedan dio da uradim, a prelazi, tako i David se pomirio sa sudbinom da neće on napraviti hram. Napravio ga je Solomon, to kažu Solomonovo blago. Imate izraz Solomonova mudrost, a imate izraz Solomonovo blago. Imao je diplomatiju, doveo je dobre radnike, najbolji materijal, tesani kamen, kedrovinu, najbolju silu, najbolje zlato i napravio hram kakvog nema. Tada mu nije bilo rada. Da skratim priču, taj hram se srušio do temelja. Toliko se srušio i toliko je to bio da tužan prizor, ne daj Bože, zamislite, da nešto se desi ovom hramu. A taj hram je bio jedan jedini posvećen Bogu u Starom Zavjetu. Jedan jedini na svijetu.
Srušen do temelja. Vavilonci su ga srušili. Prorok Jeremija je napisao knjigu Plač proroka Jeremija. Čitavu knjigu posvetio plakanju za hramom. Ta knjiga počinje riječima kako je nekad ovdje bio hram i kako je bio divan ovaj grad od koga nije ostalo ni kamena na kamenu. I Jevreji su povedeni u ropstvo, 50 godina ostali, 70 godina ostali, kad su se vratili, zaboravili su na svoj jezik. Kad su se vratili prvi Jevreji iz Vavilonskog ropstva posle 50 godina, uzeo je sveštenik da im pročita Sveto pismo, nisu ne razumjeli šta im čita. Jer su međuvremenu počeli da pričaju, što kažu, čuj mene, engleski, aramejski. Aramejski je bio takozvana lingva franca onog vremena. Znači, kao što je danas engleski za čitav svijet, tako je aramejski bio za Bliski istok, jezik kojim govore svi narodi. I od tada pa do Hristovog vremena Jevreji govore aramejski. Jevreji ne govore jezikom cara Davida i Mojsija. Gospod Isus Hristos govori aramejski. Tako, treba čuvati srpski jezik. Dobro je da ga čuvate, dobro je da učite svoju djecu, ali nemojte da vas hvata panika zato što su djeca počela da govore engleski. Pa kojim će govoriti jezikom? Nego ovi koji sretaju na ulici u školama, zaljubi su djevojku, ode na trening i tako dalje. Šta će da govori nego engleski? Vi čuvajte srpski koliko možete i to je svetinja. Jezik predaka. Nisu ni Jevreji zaboravili staro hebrejski, čuvali su mu svojim bogosluženjima. I poslije 2000 godina, kad im se država i taj hram, koji su obnovili poslije povratka iz Vavilona, a vraćam se sad na priču o mironosicama, kad su se vratili, persijski car im je dao dozvolu i rekao napravite hram ako hoćete napraviti. I oni su krenuli da ga pravi. A kako? Nema Solomonovih para, nema Solomonovih zidara, nema materijala koji ima Solomon. Od čega da ga naprave? Vratilo se roblje iz ropstva. Jedva imaju koru hleba da pojedu. Od čega da naprave hram? Cigle neke i tako. I prorok im je Božji rekao, pravite od toga što imate. I oni su počeli da zidaju od toga što imate. Kad su ga završili, ovi stariji ljudi koji su kao djeca pošli u Vavilonsku, kad su vidjeli, počeli su da plaču. Jer taj hram nije bio ni izbliza nalik Solomonov. Ali je mi prorok Božji rekao, nemojte da plačete. Slava ovog hrama će biti veća nego slava hrama Solomonova. Ja ovo ne pričam o arhitekturi. Ja ovo pričam o našoj životini. Radi to što imaš. Radi to što možeš sad. Bog će se postarati da to što ti sad uradiš od srca, da to bude veće nego ono što si ti zamislio. Često puta mi nećemo ništa da radimo, kažemo, nemam dovoljno para za to, nemam dovoljno uslova. Da sam ja sad u Srbiji ili Crnoj Gori, ja bi to bolje nego u Birminghamu. A onaj Crne Gore kaže, da sam ja u Birminghamu, lako bi ja to završio i tako dalje. Radi to što možeš danas. Ko zna da li ćeš biti sutra uopšte u prilici i da misliš o tome, možda nećeš ni biti živ. To Bog traži. Eto, primjeri mironosice i primjeri obnove hrama u Jerusalimu nam govore da mi treba da radimo ono što možemo. A što se tiče vaše divne službe Hadžiluka, pokloništva, ajde da kažemo na srpskom, gdje idemo da se poklonimo, pa ja sam danas dolazeći u crkvu Svetog Lazara u Birminghamu iz Crne Gore osjećam se kao poklonik. Obilazim jednu svetinju koja je podignuta na mukom, trudom i vjerom da u stranom svijetu može da se pjeva pjesma Bogu. Vi imate onaj psalm 136 koja kaže na rijekama Vavilonskih sjeđa smo i plaka smo. Jer nas tjeraju da pjevamo Božju pjesmu, a oni kažu kako da pjevamo u tuđoj zemlji pjesmu našem Bogu. Jevreji zaista nisu mogli, jer je po Mojsijevom zakonu prinošenje žrtve moglo da se vrši samo u Jerusalimskom hramu, koga tada nema. Oni su potpuno kao bezglavni.
Ali imaju vjeru da će se vratiti. Ali vi sada imate hram isti kao onaj u Cetinskom manastiru, isti kao onaj u Podgorici, isti kao onaj u Ostrovu. Ova liturgija je potpuno ista svetinja kao ona koja je jutro služena na Hristovom grobu ili u Moskvi ili u Kijevu na Svetoj Gori. Novi Zavjet je donio nešto drugo. Nema više jednog centra. Svuda gdje se služi liturgija centra. I zato možemo da pjevamo pjesmu našem Bogu u tuđoj zemlji. A ono što sam rekao malo prije, pitanje je da li je ovo tuđa zemlja. Kad zavirite po njihovim najvećim zgradama i hrišćanskim katedralama, vi vidite da njima treba pravoslavlje. Vi vidite da oni su okitili svoje crkve na najsvetijim mjestima, tamo stoji pravoslavna ikona. Jer naš, a to nije razlog da se mi gordimo, da mi mislimo da smo i bolji od njih. To je razlog samo da posjetimo da ne možemo jedni drugi. Kao što mi trebamo njima, trebaju i oni nam. Šta znači biti poklonik? Šta znači otići na sveto mjesto? Kao što su mironosice onog jutra otišle na grob i vidjeli anđela. To je najbijeli anđel. Onaj koji ovako rukom pokazuje. Vidjeli ste svi. Šta pokazuje anđel? Pogledajte, kaže, pogledne ovo je i vidite da nije tu. Da je vaskrsno. To je najradosnija vijest koje je čovječanstvo ikada čuo. Kao što su one otišle na grob, ne znajući šta je. One su prosto, jedina tema mironosica je bila ko će nam odvaliti kamen od groba. One nisu znale da će vidjeti tu radosnu. Kao što su one napravile tih nekoliko koraka i otišle ujutru rano na Hristov grob, tako svi mi odlazimo da vidimo neko sveto mjesto. To nam treba. Ne može se pravoslavna vjera praktikovati samo kući, sjediš i misliš o Bogu i krstiš se i kažeš Bože pomozi. Treba poći, vidjeti, opipati. Manastir Ostrog, slavna milost, ima mošti koje mogu da se cijelivaju, da se opipaju. Moraš da vidi, on mora oko da ti vidi, mora uho da ti čuje i na kraju krajeva moraš poći u crkvu da se pričestiš. Zato naša crkva stalno poziva na mobilnost, nema sjedanja. To što si bio prošle nedelje u crkvi, to je bilo prošle nedelje, kako će biti, kakav si ove nedelje. Jesi živ ili si mrtav? Samo da nisu platili, umeđu kako. Zato te crkva stalno pokreće. Danas slavimo 19. maja prenos mošti Svetog Save iz Trnova u Miloševo. Kralj Vladislav Raški, srpski, Nemanjić, je tražio od bugarskoga cara da mu da mošti Svetog Save. Zašto je tražio? Zato što se Sveti Sava pokojio u Trnovu. Na bogojavljenje, kako kažu njegovi životopisci, bilo je hladno, izgleda da je dobio neku palu kuća. Kreva to je dokaz da je Sveti Sava čovjek živ kao mi. Što je govorio Vladike Jonik, je došla neka žena da drži neko predavanje o zdravoj hrani u manastiru. Kako da zdravo, šta da jedemo, šta da ne jedemo, šta. I sad zove ga iguman, pita mitropolita, da li ima blagoslov ta žena da drži predavanje o zdravoj hrani, o zdravom stilu života. Kaže mitropolit, pa ima blagoslov, samo pitajte, ako se budemo držali svega toga, od čega ćemo umreti? Mora čekati kraj od nečega i da umre. To je sve po Božijem zakonu upisano. Dakle, Bugari Svetog Savu doživljavaju kao svoga svetitelja. Mi smo danas posvađani između Srba i Crnogoraca, između Šumadinaca i Prečana, između Krajišnika i Dalmatinaca. A tek Srbi i Bugari, pa to na nož. Ali Bugari su nam Svetog Savu pustili, a kralja Milutina nisu još. Dakle, svetitelj je nešto iznad nacije. Mošti su potrebne hrišćanima, da se uvjere, da cijelivaju, da se prekrste, da dotaknu. Zato tolika 2 godine je Vladislav pokušavao, molio nekako da bi se prenijele mošti u manastir Mileševu, a manastir Mileševa do
kraja 16. vijeka, dok nije došlo do onog zlodjela Sinan Paše, je bio mjesto poklonika svih pravoslavnih, čak i muslimani, kažu putopisi, Turčin kad jaše na konju, Albanac, bilo koji drugi muslim, kad dođe na manastir mene, sjaše s konja i provede ga pješe. U znak poštovanja. Sveti Sava je poštovan i kod katolika, i kod muslimana, pa čak i kod ateista. I sve ovo što pričam, i skidanje Gospoda sa krsta, i sahrana, i mironosice, nema čovjeka u istoriji umjetnosti Evrope, Amerike, u ovih 2000 godina, a da nije o tome nešto napisao. Neko je proslavljao taj događaj, neko ga je poništavao, neko je rekao da ne vjeruje u to, neko je govorio da vjeruje, ali nema toga koji je čutao. Svi su nešto ili naslikali, ili nešto izdvajali, ili iskomponovali neku melodiju vezanu za Hristovo vaskrsenje i tome slično. Dakle, to je naš život, to je naša vjera, to je ono što je Zapad izgubio. Tu potrebu da se riječ Božja okusi i da se dotakne neka čudotvorna ikona kao što je ova ikona Bogorodice Trojeručice. Protestantizam se, nažalost, sveo samo na pričam ti priču. Evo, ja sam sad malo protestant, ja sad držim govor. Ali ne bih ga držao da nismo prije toga služili liturgiju i pričestili se iz iste čaše. Svi. Kad smo to uradili, onda možemo sebi da dozvolimo i treba da pojasnimo neke stvari. Pravoslavna vjera je nezamisliva bez hodočašća, bez obilaska svetih mjesta. Protestanti kažu, pa dobro, mi to poštujemo, ali nema tamo ništa. Naravno, nisu ni svi protestanti isti. Ova anglikanska crkva je od svih protestantskih, možda po onome kako živi i kakva je njena organizacija i dinamika, možda najbliža katoličkoj crkvi, najmanje se odvojila od katoličke crkve, a katolička vjera je najbliža vjera pravoslavnoj vjeri. Po dogmama. Ali što kažu, razlika, prokletstvo malih razlika. Ono što nas od katolicizma, od rimokatolicizma razlikuje je po broju malo, ali toliko su velike te po broju male razlike, toliko su nepremostive, ne možemo se dogovoriti je li papa ne pogrešiv ili nije. Smrtan čovjek ili ne pogrešiv, kako da se dogovaramo o to. A čak se desi našim vladikama ponekad da pogreši. Ovo ne može se. Pa i pop pogreši kad čita. Kaže, pobrkaj pop u molitvu. I Bogu hvala. Mi smo sabor grešni. Pazite ovo, mi smo sabor grešni. A šta kaže pop kad iznese putir pred pričešće? Svetinje, svetinje. Pa ček, sad smo li grešni ili smo sveti? Ajde pope, nemoj ti sad danas zbunjuješ. Grešni jesmo, ali smo pozvani da budemo sveti. A nećemo to na mišiće naše biti. Zato u našoj crkvi, ja time da završim, u našoj crkvi ima dosta nekih zastranjenja. Kad pomislimo da, znate, ako se ja umirim i ako ništa, znaš, ti mi nešto pričaš, ja se smješkam, ti mi Božko, to je čovjek fin. Ništa mi, a ja u sebi kuvam i svašta ružno mislim. Nekad je bolje i progovoriti, nego milavati u sebe toliku mržnju. Dakle, grešan jesam i Gospod kaže došao sam bolesnima, a ne zdravima. Pa na drugom mjestu kaže došao sam upravo radi grešnih. Pa ko misli da nije grešan, taj tek. Imate priču o Mitaru i Fariseju, imate priču o Božom sinu, imate toliko primjera u Svetom pismu gdje Gospod insistira da hoće, samo što nam ne crta. Znate kao djeci u predškolskom ili u osnovnoj školi kad morate da crtate sunce pa slovo A. Onako A, 1 plus 1, 2. E tako Gospod u Evanđelju samo što nam ne crta da kaže svi smo grešni. I onda još kaže, ali ja sam zbog vas i došao. Grešni. Da vi grešni se okupljate sa mnom za trpezom i da dijelite ono što najviše mogu. Znate kad je neko dobar i poštan pa kaže krvi biti dao. Pa kaže Gospod, evo moje tijelo, moja krv. Evo daje vam samoga sebe da primite. Jer nikakva priča, nikakvo predavanje,
učitelja, ali nemate mnogo otaca. Koja je razlika? A učitelj, to sam ja, došao sam ovdje da mi ispričam priču i odog, ja da doviđenja, vidimo se sljedeći put. Učitelj je onaj koji održi predavanje, pa sljedeći put ti da kontrolni ili nešto, pa ti ispita, pa ti da jedinicu ili dvojku i tako. A ko je otac? Otac je onaj koji trpi sve. I samo ljubav funkcioniše kod oca. Nema ocjena. Onaj otac koji hoće da vaspitava dijete samo preko ocjena. Sad si dobar, sad nisi dobar, sad ću da te kazi, taj će kad tad shvatiti da budeš. Djeca se od roditelja uče samo dobrim primjerima. Uglavnom je napravljen mehanizam da dijete kad poraste kasno shvati šta mu je otac rekao. Nije kasno. To je baš tada i treba. Znate kako ide ona pjesma Oprosti mi pa. Svašta su mi pričali za tebe da si kocko i da si lagao i psovao. Ja sam isti. A šta kaže? Jer sam život kušao. Jer sam odrastao pa vidim da nisam mogao da odmaknem od toga što sam ti učio. Znači, kaže apostol Pavle, imate mnogo učitelja, nemate mnogo otaca, djeco moja koju u mukama rađa. To roditelja ne može biti mnogo, jer da bi bio roditelj moraš da umreš da bi se neko rodio. Bukvalno i simbolički i bukvalno. Mada mi je Popadija zabranila da pričam o tome. Kaže, nemoj misli se ti jednom porađu, nemoj više. Ali dobro, žena se porađa, a otac na drugi način se eto, odnosno Pavle. Eto, mitropolita Filohije nije se ženio, a svi ga zovemo djeda. On je bio kao roditelj svima nama, jer je našao načina, oslanjajući se na Boga, da o svakome brine. Kad te on jednom pita kako si, nije trebalo puno da priča s tobom. Ti si osjetio da on brine stvarno. A ima neko pitate kako si i ne slušate što on govori. Dakle, eto to je to nešto što smo danas mogli da ispričamo. Volio bih da vas vidim u Crnoj Gori. Volio bih da nastavimo da se družimo, da vidim, pošto ste tako poklonički raspoloženi, onda ne zaobiđite mi sve u Crnoj Gori. Mi Crnu Goru zovemo Sveta Gora. Evo tamo gdje ja živim, u centru Podgorice, treba mi sat vremena do manastira Štrevonik, gdje su mošti Svetog Arsenija, do manastira Ostroga, do Cetinskog manastira, do manastira Morače, do Duge Moračke, do manastira Dajdove, sve u krugu od sat vremena. Vama ovdje kad je nešto sat vremena, to je blizu da ne može biti bliže. A kod meni roditelji žive na 2 sata od mene, ja ponekad kažem, ja ne mogu. Samo ih zovem telefona i kažem, doći ću drugi dan. Da se treba preko Nikšića proći, pa preko Grahova, pa to, ili preko Budve. I kad god odem na zapad i vidim kako vama ovdje prođe 2-3 sata od tačke A do tačke B, ja kažem, mene sramota da mi je nešto daleko u Crnoj Gori. Ali čim se vratim u Crnu Goru, sve se vrati na crnogorsko podešavanje. Dok se ustane, dok se čovjek umije. Hvala na pažnju.